Як ся правлять писанкы. У сусіду нись біда. Їх невістка молода куры вшыткі потровила, айбо когута лишила. Рычить стара, вонь завывать і сльозами ся обливать. Старый пушов зад хліва, коле з мириґу дрова. Сын, невіщин чоловік, од біды до корчмы утік. Фляжку паленькы узяв, пє гурьку, бы її закляв. Пес забив ся попуд плут, дале не досігать друт. Пригнявило штось обыстя, не кине ся ани листя. Лем невістка ся не журить, в хижи кавіль пє і курить. Через плут ся натігаву, Ілька старого глядаву. Што, сусіде, нись у вас? Ларма вже ку ранній час. Ілько голову надняв, скляні вочі уняв пняв, балту в ковбицю забив і такоє зголосив. Вариська невістка наша, гіз гризачкы то та каша. Рук тепер допозирала, як жона ми мальовала великодні писанкы. Чий дві ліві їй рукы. Позирала, мудровала, бы ся сим не загуряла, фарбы всякої купила, дале курьом ю скормила. Бы ся несли писанками, бы не бабрати з руками. Тыждень куры фарбу їли, а на рано нись замліли. Ту Великдень за пять дну закляло догде єнну. Кефа вариська лінива, ги недостигнута слива, не зорвати, не зїсти, нич не робить, лем бы сісти. Видиш, як нам помогла вариська ся голова. То та жаба нись повіла: помочи я вам хотіла, до Великодня зладити, бы ся много не журити. Писанкы вже зафарблені, і червені, і зелені. Яку курка изїсть фарбу, яйце знесе в таку барву. Ци не вы мені казали, обы яйця жовті стали, кендерицю вгодовати, яйце жовтоє достати? І пен так я і робила, писанкы бых зафарбила. Знесуть ти вже готові, хоть лілові, хоть ружові. І не мусай мальовати, нараз мож кошар метати. Што на се маєш повісти? Вать заткати ся, вать сісти. Нинішній світ ся поміняв. Молодый нись насвистав, бы робити і робити, хоче вун легенько жити, бавити ся, спочивати, єдно знає, ловґовати. А кідь робить, учудить, сего никус не болить. Такі вийшли писанкы через вариські дівкы.